Ay, baka may fireworks na. Ay, wala pa. Tulog muna ako. Hala, umaga na. Nakalimutan kong gumising. Ay, alam ko na. Paglalaro na lang ako sa WePlay, yung Liar's Party. Mas nakaka-enjoy pa yun eh. Let's go! Oh my God. Uy, may dalawa tayong star. Wait, 3 stars? No way! Question. Da! Boom! Tama muna. 1 star. 1 star. Stars. Ayan, i-question mo na yan. Ako magko-question. Diba? Uy! Moons. Ayan, question mo yan. 2 moons. Question! Yeah! Man! Sige. 1 moon. Moons. 1 moon. Moon. Question! Way. Bang! Ano pang hinihintay mo? Dito, mag-e-enjoy ka pa dito. Maglaro ka na ng Liar's Party. Mag-download ka na sa WePlay.